Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn bandum, nyoe keuh nyoe penelusuran nibak uroe nyoe. Kamoe bersama tim jak buka puasa bak rumoh syedara geutanyoe. Pat toh gobnyan? Pat? Oh, bak rumoh droe kah? Oh, mai likot keuh? Assalamualaikum. Kiban hana geuteupeue uroe, Kak? Hana lampu, eh? Ci neupeuhu sigoe lampu, Kak. Pat toh neuwak? Peue neupeugah, Wak? Hah? Na neupuasa, Wak? Na? Oh. Nyoe putra ka na persiapan, Kak, untuk buka puasa? Hah? Kiban? Hana neupeugah sapeue? Nyan putra nyang ka na menu inan? Hah? Kamoe meurangkapat jih, hana payah khusus that, Kak. Hana upu, hana upu. Hana neupeugah sapeue lom buka puasa. Ngon soe tinggai droeneuh? Ngon mak. Dua neuh sagai. Meunyoe hana menu sapeue pih, na neupuasa droeneuh? Nah. Nyan empat kakak kamoe ya. Kamoe kan jak buka puasa inoe kan bak droeneuh. Nyoe keuh lagèe nyoe syedara lôn bandum, nyoe bukti nyata nyang takalon di geutanyoe bahwa geutanyoe bersenang-senang bagi geutanyoe nyang mampu untuk taneuk buka puasa. Akan tetapi, nyoe neukalon keudroe neuh fakir miskin nibak uroe nyang mulia raya nyoe. Nyan hana tanda-tanda sapeue pih. Nyan. Untuk bahan geumeubuka. Jangankan nyan, ie putéh, ie saka tan. Nyan, maka rakan-rakan lôn, mari berkontribusi untuk jeuet tatinjau keadaan dan kondisi fakir miskin nyang seulama nyoe di Kabupaten Aceh Utara. Kamoe uroe nyoe, CLR, PSM Peduli juga Geumeuntara Kabupaten Aceh Utara, nyoe teujak kunjong syedara geutanyoe untuk takalon langsong. Nyoe kak beutôi-beutôi hana sapeue na ngon buka puasa lom. Hana, hana lôn peugah. Ha. Berarti sapeue-sapeue tan buka puasa ngon ie putéh ju nyan? Bu na. Ngon bu tok. Pat bu? Pat luwa. Oh, nyang i luwa bunoe. Man kuah-kuah hana keuh? Kuah, kuah nyan, kuah boh trueng. Boh trueng. Nak mana? Betul kena, Nek. Nak mana? Nyoe, kanoe, kamoe buka puasa inoe bak droeneuh seupôt nyoe kan? Kak? Ya, kamoe buka puasa inoe. Nek, keunoe neujak, Nek. Keunoe neuseuk nak tabuka puasa ngon droeneuh bagah. Nek, keunoe neuseuk nak tabuka puasa ngon droeneuh bagah. Ha? Keunoe ju. Jak. Nak lôn bi makanan keu droeneuh, jak. Seuk keunoe lom ju. Ya, masya Allah. Aki nyan je. Ha. Nyoe keuh syedara geutanyoe, nyang gobnyan penyandang disabilitas, deungon lagèe meunoe keuh kondisi udép gobnyan dalam saboh gubuk. Droeneuh kak peue janda cit? Janda cit droeneuh? Na sinyak droeneuh? Hana. Nyoe keuh lagèe nyoe syedara meutuwah. Nyoe kunjungan kamoe nibak uroe nyoe. Keunoe seuk ju, Nek, nak lôn bi makanan keu droeneuh, seuk ju keunoe, seuk keunoe ju. Cok, bari. Cok makanan keu gobnyan kan, ruti nyan kaba keunoe. Jak seuk ju keunoe, Nek, seuk ju. Seuk keunoe ju, bah lôn bi makanan. Kacok nyan, peue-peue laén cok ju. Kueh-kueh, ie nyoe jih. Nek, Nek, seuk, Nek. Seuk ju keunoe lom, Nek, hana peue-peue bèk yo keu lôn. Bagah. Hana peue-peue, seuk ju keunoe. Kak, nyoe kan lôn kon sapeue-sapeue bah. Bèk yo ureueng droeneuh eunteuk, ka, kamoe khusus watèe biasa jih, watèe puasa-puasa lagèe nyoe jak kunjong fakir miskin dan lagèe nyan kan. Beuh? Ha, jinoe neuduek droe-droe, tapajoh bu sama-sama, tapajieb ie sama-sama. Ha, meunan beuh. Cok cupé lé nak peuduek keu nek. Cok cupé lé, Kak. Mat nyoe, Dek. Dek, buka. Nek, peue lôn bi droeneuh? Peue ruti, peue? Ha? Kak, cok cupé, Kak, keunoe, Kak. Mi, Nek. Bu jeuet. Bu Pak Is, hana meucok Pak Is. Pak Is, bu nyang kotak. Tajih keu nek ilée tanyoe hana masalah. Uju saja, Nek. Ha, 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 ha. Ha, Najib jus. Nyan, Nek, beuh. Empat. Tika. Pak Is, lôn tika lé keudroe. Bèk duek keudeh droe keunong dan leuh. Keunong dan droe. Cok, Kak, cupé, Kak, keunoe. Cok nak. Ya, nyoe droeneuh, Nek. Nyoe pat na makanan. Ya. Ha, na bacut sapu, Nek. Nyoe makanan nyoe, Nek, kon. Nyoe seudeukah gob, Nek, beuh. Ho, Nek. Beuh. Seudeukah gob, beuh. Ah, syedara lôn. Pat, Nek? Bèk lé, Pak I. Gohlom buka puasa? Gohlom, bèk lé. Oh, gohlom buka puasa. Aha. Syedara lôn nyoe keuh, masyarakat geutanyoe, nyoe beuneuyakin, bukanlah saboh rekayasa, bukti nyata uroe nyoe kamoe teumé, deungon kondisi nyoe. Nyoe nyang na tok bu tok untuk geubuka puasa, nyoe ci buka bah, Dek, na kalon. Nah, maka syedara lôn mari neukontribusi, neudukung keugiatan nyoe untuk tabantu. Nyang peue dalam? Peue kadang neubatèe keu boh cit lé. Bu. Bu ah. Bu tok ah. Ah, bu tok. Nyan. Bu tok syedara meutuah. Jadi beuneuyakin nyoe luwa dalam lôn leh bak ureueng droeneuh jeuet neukalon siat, bahwa hana tanda-tanda sapeue pih seulaén nyang kamoe ba saat nyoe untuk geujeuet geucok keu meubuka puasa daripada ureueng nyoe. Ya, meunoe. Nyoe bagian kama ureueng nyan, ya, nyoe kama geuh hana tanda-tanda sapeue sebagai bahan untuk buka puasa. Jadi, nyoe keuh nyoe nek sidroe. Ya. Saudara mandum, keadaan Aceh Utara uroe nyoe memang harus, semua harus tapeduli, ikut berpartisipasi terhadap ureueng-ureueng miskin. Mungkin geutanyoe udép seunang dan bisa menikmati makanan nyang seucukup jih. Tapi uroe nyoe tajak keunoe bak sidroe rumoh ureueng gasien, posisi jih bu cuma nyang na, makanan hana laén. Maka uroe nyoe kamoe Geumantara CRL dan Bak Kemal Daud, PSM Peduli Aceh, rancana akan mengunjungi saudara-saudara geutanyoe yang mungkin kekurangan daripada geutanyoe dari segi material ataupun dari segi kesehatan. Maka hari ini cobalah kita Nek, sama-sama ci neubuka gaki nek sigoe na geuh. Nyoe kondisi gaki nek geutanyoe. Ci eu nek gaki. Pakon nek gaki droeneuh? Sakét. Sakét? Ya. Ha, gobnyan hana penyandang disabilitas, hana gaki geuh, hana soe nafkah, bahkan tinggai dua geuh, Mandua janda. Mandua geuh janda dan penyandang disabilitas. Lagèe nyan mantong syedara lôn sebagai uroe phôn langkah kamoe peduli kesenjangan sosial Aceh Utara, Aceh pada meunyoe nyoe, uroe nyoe kamoe beuphôn di Gampông Keureutô, yang insya Allah pergerakan kamoe singoh akan kamoe lanjutkan keu gampông-gampông nyang laén untuk tahiroe, taseutôt pat teuh ureueng gasien nyang memang hana untuk kehidupan sama sekali. Nyoe konlah rekayasa, apalagi di buleuen Ramadhan, nyoe keuh fakta dan nyata kamoe teumé nibak seupôt uroe nyang mulia raya nyoe. Lagèe nyan mantong, rakan lôn babandum muslimin muslimat, mari ureueng droeneuh saban-saban neukontribusi untuk tabantu daripada fakir miskin nyang na di Aceh Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deuk neuh, Nek, ya. Deuk neuh, ya. Nek. Deuk neuh, ya. Na deuk neuh. Pajoh ju bubu beuh. Beuh. Neupajoh bubu ju empat beuh. Na neuturi awak lôn droeneuh. Panjang ke kaki, kaki? Tip that dah. Makan bak dulu. Tak ada raya jamu bak dia ipo. Oh, man jamu bak.